Bubagrani panda no naina phaio. Bubagrani panda phaio. Kami rok le boroni? Gabordi. Gabordi. Bumung khe? Tini oro phai bahai ma tongo sir re. Nini bumung? Joto tongo. Nini bumung? Bosoro waisa phaima hai bubagra. Nini bumung sadi? Manoj. Manoj. Debbarma. Nwng omo hai panda rogo waibwswk rok phaikha? Ang je Aadhaar card o waisa thangkha. Aboni pore oro phaikha. Amor thana hwnmani thangwi maya. Nono sabo khobor rwkha? Elowed rwo. Nono? Lam, omo. Oh, hai se na? Jotono elowed rwo. Lama o elowed khnama bai nwng phaikha ta na? Oh. Jotono elowed rwo kha, ang phaikha ta. Nwng lo tamo khlai tong? Samung. Samung de? Samung tam khaina. Emna buphang waphang saka baka baka mangno. Abo sar tei kun kwrwi. Hwnkhe nwng tangwi kamchwlwi rok chumliya sa tini? Ha? Tini tam kamchwlwi rok chumliya hwnta? Kamchwlwi chumliya, tini omo khe phaiya ta. Oh. Bo bahai khe le chawi rok tong na? Mwtai rimani de. Mane bo bahai khe chawi tong hai ta? Bujon de. Mwtai ni de. Mai bo bahai khe chawi tong? O mai khe to tabuk chao. Je nogo aji mano bun chai tongo, topon wak bahan chaya ta. Je orsu tagoro thangmani thegai. Mane omo ta chadi hinwi samani omo chaya, je ta cha, ta chadi hinwi omo chaya tongkha ta. Sabo sa mane nono ta chadi hinwi? O Rwngthakur mo Gurudev, ako borok sa ta. Nwng khe ki mwtai puji o hai da? Mwtai puji o. Tamo mwtai? Ang bab debi debi palio, ang joto mwtai palio, ang bwswk balukha? Joto palio. Bwswk balukha nwng puji mani? Balukha. 2010. Gabo de swkang chwrai simi hwnkha. Para kwtal ani Sitol Despara o tongphuru mankha. Amkha para puta hai ta. Twi kotor o sak sogya o mamani abo khe. Nwng? Abo hwnkhe oko chwrai ang aphuru class 8, class 3 o da class 4 o tongphuru mamani. Aphuru simi no manjak ang mwtai do. Oh. Abo bai khe ang agi thwng ta. Hwnkhe nwng mwtai manmani bisingo nini hamari bwswk jora twi nwng sai mankha? Ani hamari ang naiya. Ani hamari ang bubagrani bagwi kaham sao. Hamya chaya comedy hino. Joto buini swraimung nojor hamya abo comedy hino. Hwnkhe yarwng thamsa chini tabuk Tiprasa. Chwng thamsa je tongmani bubagrano hamya tongmani borok bo hamya chaya bai hakchalai tongdi. Bubagra sak baksa ma tong nung thung. Ama hinma mwtai rw. Ani ang naidi, ani bihik bwsa kaham khe tongthung. Ani chodo gusti kaham khe tongthung. Ani nang naidi. Nwng tini naya kho, da punya naya kho. Nwng tini bubagrani je lukuthum pandao phaiwi bubagrano tamo bo bahai kok kwcharmung tongnai? Bubagrani kok kwcharani bini. Nwng tini bini pandao phaimani ta, tamo bo bahai kok kwcharmung tongnai nini? Bubagra ayuk lokthung, tai bini ha manthung, joto bini je kwmamani abono taisa phirogwi taisa phaithung, aswk. Ekbar mane urat khe bubagra ayuk lokthung hinwi hindi chirik di. Ha, ekbar, ekbar chirik di, chirik di. Bubagra ayuk lokthung hinwi hindi. Bubagra ayuk lokthung. Tei, tei bisa. Tei bisa, ready. Bubagra ayuk lokthung. Hai khaita, hai nahla, bubagra ayuk lokthung ta. Bubagra ayuk lokthung. Ha? Kosto tongo ang.